Reynolds ydw i, a dwi wedi ysgrifennu stori fer ar gyfer y casgliad o straeon byrion sydd yn cael ei cyhoeddi nawr ar gyfer dysgwyr. Dwi'n dod o Gaerfyrddin, ond ces i fy ngeni yn Rheorci, Cwm Rhondda. Dwi'n hoffi coginio, darllen, mynd am dro, diogi, a dwi'n hoffi garddio hefyd. Dwi wedi ysgrifennu ers blynyddoedd. Dwi'n am fy mod i'n hoffi darllen hefyd. Dwi'n ysgrifennu barddoniaeth, straeon byrion a llyfrau hefyd. Dwi wedi ysgrifennu ar gyfer dysgwyr o'r blaen. Pan o'n i yn y coleg, ro'n i'n arfer creu pantomimes ar gyfer dysgwyr, ac mi oedden nhw yn llawer o hwyl, lot o bethau sili yn digwydd a lot o chwerthin. Dwi wedi ysgrifennu stori am ferch o'r enw Laura sy'n hoffi planhigion. Ges i'r syniad ar gyfer y stori wrth ddarllen y gyfrol hon, cyfrol i blant o'r 70au, sef Tommy a'r planhigion, sy'n stori am fachgen bach o'r enw Tommy sydd yn edrych ar ôl planhigion pawb yn y stryd tra'i bod nhw'n mynd ar eu gwyliau dros yr haf. Felly, dyma fi'n meddwl am ysgrifennu stori ar gyfer oedolion ynglŷn â rhywun sydd yn hoffi planhigion. Does Unman yn debyg i Gartref. Eisteddodd Laura yn y bath o'r diwedd. Suddodd i ganol y trochion sebon hyfryd. Roedd hi'n gallu ymlacio am y tro cyntaf ers prynu'r tŷ. Hen di oedd ei chartref newydd hi. Roedd Laura wedi bod yn adnewyddu'r tŷ ers sawl mis, ac roedd hi wedi blino'n lan. Bob nos, roedd hi'n dod adref o'r gwaith mewn swyddfa yn y dre, newid i'w dillad gweithio, ac yn dechrau arni. Plastro, peintio, adeiladu, glanhau, ac yna, ar ôl yr holl waith, roedd ei thŷ bach hi'n barod. Laura ddewisodd bopeth yn ei thŷ newydd. Doedd neb yn cael dweud wrthi beth i'w wneud. Dewisodd Laura'r paent ar gyfer pob wal yn y tŷ. Llwyd yn yr ystafell fyw, glas tywyll yn yr ystafell fwyta, pinc yn y gegin, a phapur wal yn llawn dail a blodau mawr i'w hystafell wely hi. Roedd hi eisiau mynd i gysgu yn y jwngl bob nos. A bob nos, roedd hi'n breuddwydio am ddail a'r goed mawr anhygoel. Roedd popeth yn wyrdd, yn bert, yn braf. Roedd Laura yn breuddwydio am gael cartref ei hun pan oedd hi'n byw gyda'i mam a'i thad. Roedd ei mam yn trin Laura fel llestr Tsieina drud. Hi oedd yr unig blentyn. Roedd Laura wedi teimlo ei bod hi'n cael ei mygu a ddim yn cael gwneud unrhyw beth ei hun. Menyw drefnus oedd mam Laura. Hi oedd bos y cartref. Roedd tŷ ei mam fel pin mewn papur. Popeth yn ei le. Tad Laura hefyd. Pan oedd tad Laura yn fyw, roedd ei mam yn rheoli popeth yn ei fywydau. Beth roedd e'n bwyta, beth roedd e'n gwisgo, popeth. Doedd ei thad ddim yn cael dweud na gwneud unrhyw beth heb fod ei mam yn cytuno. Pan fuodd ei thad farw o drawiad ar y galon, gwnaeth hynny yn dawel ac yn daclus. Yn sydyn, dim ond Laura a'i mam oedd yn y tŷ. Roedd y tŷ yn teimlo'n fach iawn i Laura. Roedd Laura a'i mam wedi byw gyda'i gilydd am flynyddoedd, yn dawel. Ond roedd gan Laura gynllun. Roedd Laura yn cadw pob ceiniog oedd gyda hi
mwyn prynu cartref bach ei hun. Fasai neb yn gallu dweud wrthi beth i'w wneud yn ei thŷ ei hun. Ac ar ôl amser hir, roedd gan Laura ddigon o arian i dalu deposit. Pan ddwedodd hi am ei chynlluniau wrth ei mam, doedd ei mam ddim wedi siarad â hi am ddyddiau, wythnosau, misoedd. Doedd dim ots gan Laura. Roedd hi wedi gweld y tŷ perffaith. A nawr, roedd y tŷ yn barod. Tŷ Laura. Hi oedd wedi prynu popeth ar gyfer ei chartref newydd. Hi ddewisodd popeth, a nawr, ar ddiwedd y dydd, roedd hi'n gallu cael drws ar y byd a diflannu i'w byd bach ei hun. Byd Laura. Suddodd Laura yn is i ddŵr y bath. Roedd yn teimlo'n hyfryd ac yn boeth. Roedd Laura yn gallu teimlo bob poen yn mynd o'i chorff. Edrychodd o gwmpas yr ystafell ymolchi. Roedd yr ystafell yn edrych yn gynnes braf. Roedd hi'n teimlo'n hapus yn eistedd yn ei bath ei hun. Bath Laura. Meddyliodd, beth oedd ei angen yn y tŷ i'w wneud yn well? Planhigion. Doedd mam Laura ddim yn hoffi planhigion. Roedd hi'n dweud ei bod nhw'n drafferth i'w cadw'n fyw, bod angen rhoi dŵr iddyn nhw drwy'r amser. Dim gormod, dim rhy ychydig, just digon. Roedd ei mam wastad yn grac pan oedd hi'n cael planhigyn yn anreg. Roedd hi'n dweud ei bod hi'n brysur yn edrych ar ôl Laura a'i thad a'r tŷ. Heb sôn am blanhigion. Roedd ei mam yn cwyno bod planhigion yn colli i dail, yn tyfu'n rhy fawr. Ac os doeddech chi ddim yn gofalu amdani nhw yn iawn, yn marw. Gormod o drafferth o lawer. Doedd Laura ddim wedi gofyn am anifail anwes, dim mochyn cwta, dim bochdew, dim pysgodyn aur hyd yn oed. Ond roedd Laura'n caru planhigion. Roedd y lliw gwyrdd tawel yn ei gwneud hi'n hapus. Roedd angen planhigion yn y tŷ. Llawer ohonyn nhw. Edrychodd Laura ar y we a gweld llawer o blanhigion gwahanol. Rhai mawr gyda dail fel platiau cinio di sul a rhai bach a bysedd tenau o liw arian fel les. Aeth hi i siopau planhigion yn y dref i ofyn am help a dechreuodd brynu planhigion gan ddysgu eu henwau Lladin. Roedd yr enwau yn rhyfedd, ond roedd hi'n ei hoffi. Aloe vera, Monstera deliciosa, Pilea peperomioides, Sansevieria trifasciata, Saint Paulia. O, roedd hi'n mwynhau troi'r geiriau rhyfedd o gwmpas ei thafod. Cyn bo hir, roedd planhigyn gyda hi ym mhob ystafell, ond dim un yn yr ystafell ymolchi. Roedd y tŷ yn teimlo'n fyw i Laura. Ond yn y bath un noson, penderfynodd hi fod angen planhigion yn yr ystafell ymolchi hefyd. Roedd Laura yn gallu gweld ei hun yn ei bath mewn ystafell gyda dail mawr yn tyfu ar y waliau. Basai fel gorwedd mewn pwll o ddŵr clir yng nghanol jwngl mewn gwlad bell.
Prynodd Calathea. Roedd y dail yn edrych fel tasen nhw wedi cael ei peintio gan artist. A bromeliad fel pîn afal i'w roi ar y silff. Roedd hi eisiau cadw planhigion gwahanol hefyd. Felly, chwiliodd am blanhigion fel Drosera capensis, oedd fel sêr bach, a Sarracenia purpurea porffor tywyll. Prynodd redyn mawr mewn pot gwyn, a chlorophytum comosum, gwyrdd a gwyn, a'i rhoi ar y silff uchaf yn yr ystafell ymolchi. Roedd Laura yn hapus iawn yn ei thŷ, a doedd neb yn dweud wrthi beth i wneud. Roedd Laura yn mwynhau ar ei phen ei hun. Tyfodd y planhigion yn dawel ym mhob cornel o'i chartref. Erbyn hyn, roedd Laura yn gwybod beth roedd pob planhigyn yn ei hoffi. Ychydig o ddŵr, llawer o ddŵr, cysgod, haul. Roedd y planhigion fel teulu iddi. Doedd mam Laura ddim wedi bod yn ei chartref newydd, ddim unwaith. Doedd dim ots gan Laura. Bob nos Wener, roedd Laura yn cael bath yn ei ystafell molchi, llawn planhigion oedd yn tyfu a thyfu. Bob nos Wener, roedd hi'n suddo o dan y dŵr poeth ac yn teimlo'r dŵr yn ymlacio ei chorff. Roedd yr aroglau hyfryd yn ymlacio ei meddwl. Roedd Laura yn treulio tua awr yn y bath bob nos Wener. Dyna oedd y peth gorau yn yr wythnos. Ar ôl 5 diwrnod o waith diflas mewn swyddfa ddiflas yn ateb cwestiynau diflas pobl eraill, roedd hi'n mwynhau'r amser ar ei phen ei hun. Roedd hi'n dod adref ar ddiwedd y dydd ac yn gwybod nad oedd rhaid iddi siarad â neb tan ddydd Llun. Perffaith. Roedd Laura wedi paratoi'r ystafell ymolchi fel arfer. Roedd yr wythnos hon wedi bod yn un anodd yn y gwaith. Roedd popeth yn barod. Aeth Laura i mewn i'r bath. Suddodd o dan y dŵr. Edrychodd drwy'r stêm a gadael i'w meddwl a'i chorff ymlacio. Aeth ar daith i ganol y jwngl. Clywodd sŵn dail a theimlo gwyrdd y coed a'r planhigion yn cau amdani. Edrychodd o'i chwmpas. Roedd y planhigion fel tasen nhw wedi tyfu ers iddi fynd i mewn i'r bath. Neu efallai bod nhw wedi symud. Caiodd ei llygaid. Yna agorodd nhw. Edrychodd ar y planhigion eto. Roedden nhw wedi symud. Doedden nhw ddim yn yr un lle. Roedd dail y planhigion fel tasen nhw'n dal dwylo. Rhyfedd? Doedd hynny ddim yn bosib. Cododd Laura. Roedd hi'n teimlo'n oer, ond roedd dŵr y bath yn boeth. Teimlodd rhywbeth ar ei chefn, fel llaw neu fysedd. Trodd o gwmpas yn gyflym a gweld breichiau mawr gwyrdd yn dod i roi cwtsh iddi hi. Aeth pythefnos heibio. Doedd neb yn y gwaith wedi sylwi bod Laura ddim yn y swyddfa am yr wythnos gyntaf. Roedd Laura'n berson tawel iawn. Erbyn yr ail wythnos, heb gael ateb ar ôl ffonio ei thŷ,
Ffoniodd rhywun di ei mam. Ble oedd Laura? Ond oedd Laura ddim wedi siarad â'i mam ers talwm. Pan aeth mam Laura draw i'r tŷ i gwrdd ar heddlu mwyn torri i mewn, roedd hi'n mynd i'r tŷ am y tro cyntaf. Doedd hi ddim yn hoffi'r lliw paent ar y waliau, na'r clustogau, oedd ar y soffa. Ond roedd pob dim yn daclus, popeth yn ei le. Doedd neb yn y tŷ. Aeth hi i fyny'r grisiau. Edrychodd yn yr ystafell wely, gyda'r papur wal llawn dail a blodau mawr. Yna cerddodd draw i'r ystafell ymolchi. Agorodd y drws. Roedd yn dywyll. Roedd planhigion wedi tyfu dros y ffenest, dros yr ystafell a dros y bath i gyd. Yna gwelodd mam Laura droed yn sticio allan dros y bath o ganol y dail. Troed Laura. Dyna ni. Fe ddwedais i bod planhigion yn ormod o drafferth o lawer.